Million 500 na mbili. Ni dhahabu kwezi. 11 millions 500 na mbili. Wandru, Bismillah. Amrise. Tari na lidihe. Haku. Asida na lile. Ito haisabwa ne mwana kamili. Kula honi hahe. Djetekeleze eze habari kwezi. Otukufu wanyu kwezi karibu. Bwana harusi Ahmed Hamdu, mze wa namkaribu kwezi, otukufu wanyu kwezi. Rikantsi pvanu haho mwishiliani, haho mlindani kwezi. Ni wandru ikayao mrapva ye mze, otukufu wanyu kwezi. Rangu wandru waume, rangu wandru wazade. Namkaribu otrengoni hunu kwezi. Djeri, leze habari. Otukufu wanyu kwezi, namkaribu kwezi. Namkaribu kwezi, otukufu wanyu. Nyi wababa wa mwandzadza, hanyu wontsi kwezi, rimi pvanu haho mwishiliani kwezi. Namkaribu kwezi, namkaribu kwezi, nyi wandru ikayao mbali ya bwana harusi Abdu Mahamdu, ahudja ho dahoni hahe kwezi. Djeri tekeleze ze habari kwezi. Namkaribu rangu wandru waume hata wandru washe. Namkaribu kwezi. Otukufu wanyu kwezi. Namkaribu kwezi. Ya ardhwi ngiyo wasa ya upvira mdji kwezi. Namkaribu kwezi. Namkaribu kwezi. Nyi wazee watru wa mwandzadza. No wadzadze hatru no wanashe hatru ikayao wabali ya bwana harusi. Ahudja ho dahoni kwezi. Namkaribu. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قامت الخير، قد قامت الخير. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. ادخلوها بسلام آمنين. Namkaribu kwezi. Wadzadze hatru, no wanashe hatru kwezi, namkaribu nyi wandru kayao. Mbali ya bwana harusi, ahudja ritekeleze eza lazimu kwezi. Ho utukufu hanyu kwezi. Namkaribu kwezi, namkaribu. Ho utukufu hanyu. Ngaronao wadzadze hatru, wanashe wa bwana harusi, no wananyashe wahe, no wana wahe kwezi. Wabaliya bwana harusi hahudja ho dahoni hahe, dje ritekeleze ze habari za lazimu kwezi. Namkaribu kwezi, ho utukufu hanyu kwezi. Namkaribu kwezi. Ikao wadzadze hatru, wanashe hatru, no wana hatru wasa wakantsi, wazade, apvo ngaridjo ishiliya ye, ikao urenge sabiki pvanu kwezi, adje atekeleze ze habari. Namkaribu kwezi. Ngarionao wandru ikayao ndo washangiriao bwana harusi, hahumhose mindru. Ngarionao kwezi. Mdzadze wa baraka ikayao akantsi pvanu nguhoso bwana harusi mindru, waye nde mdrumshe wa fundi watru, fundi Said Hamid. Mdzadze wa baraka ikayao hakantsi pvanu nguhoso bwana harusi mindru, waye nde mdrumshe wa fundi watru, fundi Said Hamid, Said Maulana. Ewa, mwanashe wangu, Madi Hasani na mdjomba namrinike mitao. Au kana iki karibu. Kikaribu hunu. Kikaribu hunu. Nyi wandru mlo pvondze iho, nambuwe matso ndo mwangaliye. Wazade watukufu ikayao ngwapvangwao bwana harusi mindru, waye nde mdrumshe wa fundi watru, fundi Said Hamid, ya zingara ye sahani, waye nde mwanamshe wahe, Shata Saadi. Mdrumshe wa zuki wangu, Hassan. Mdrumshe wa zuki wangu Hassan Habudu, Shata Saadi kwezi, yanguha harumwa omraya mnene. Ndo mraya mnene. Mana uwo, ripvo hasontsi piya sha ngamdjuwao, rikandza omdji uhuwe, ritsambaliya, tsambaliya, sha karidja udiwaza. Omraya mnene, omraya wangu hayi mabaye ni wababa piya. Haya, ngaridjo karibisa ye kalimani kwezi. Nde Fatiha kwezi. من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أحل النكاح وندب إليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, wajamalifu, wa ada na mila, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ha uwakala waho watukufu, wajamalifu, wenyi sahare na subaya, wenye halfia na lasi, wenye maua na kidani, watukufu wa Bandamadji Maluka. Wanimisa pvanu kwezi lirambe ndola. Na ndola kwezi tukufu, ndola kwezi tukufu inu sharia. Ka Mwenyezi Mungu harambia ukaya, fankihu, na mlole, yo sharia. Mtrume harambia ukaya, tanakahu takathuru, na mlole ha windji. Apvo yo sharia holola. Wanazuoni wa sharia waonesa ukaya ndola, aqdun tahillu baina zawjaini atamattu bainahuma. Ndola shi nifungo ikayao, kashihalalishao ye mdrume ne mdrumshe, hena mdru ahundre ladha ne mwananya. Yo nde fasiri ya ndola, ye mdrume ahundre ladha ne mdrumshe, ne mdrumshe ahundre ladha ne mdrume. Watukufu, ngasi mwa ndola ya mze wahangu mtukufu wahatru Abdu Mahamudu. Abdu Mahamudu woyi, woyi mwana. Inu bilauri. Hauka woyi hazalwa ni Mahamudu Alofe Djimba. Mwana mwana mshwa, mzali mla mali. Apvo yo bilauri. Hauka Busuriyi, haonesa ukaya. Hauka Imamu al-Busuri. Imamu al-Busuri haonesa ukaya, ad-durru yazdadu husna wa huwa muntadhimu. Lulu yo lulu. Wa yazdadu jamaluha idha qullida. Yo usilo djisa hayo, eka irungwa. Basi Abdu Mahamudu woyi kwezi, woyi mtukufu. Sha leo wakati ndo utukufu, ya roho mna mdjini, ende hunu Babani. Apvo nguzidi utukufu ka Mwenyezi Mungu hapvendze. Karutsuletsa hakuu, mka Bandamadji kwezi, warimisa pvanu, ngwaona wababa, ngapvo wadjomba, ngapvo mavalahe kwezi watukufu. Harumwa baba kwezi watukufu. Harumwa baba, ngasile mtukufu, mdjamalifu, ikayao, wo nde shefu wa pvili ho mdjini hunu. Bana bangu Bakara la Sudja, nde shefu wa pvili, mze baba hangu mze Mahamudu Alofe Djimba. Nde mbaba bwana harusi. Haduwe nde mbaba wa pvili, nde mtukufu, wa baba hangu Saidu Ali Fedjimba. Haduwe nde mtukufu mdjamalifu, général wahe mila inu, mbaba hangu Alhadji Muhammad Ali Fedjimba. Haudunga ne mtukufu mdjamalifu, koloneli wahe mila inu, mbaba hangu Buruhani Ali Fedjimba. Haudungwa ne mtukufu mdjamalifu, harumwa baba Abdou Swalih. Abdou Swalih wayi kwende mdru ikayao hazaliya ye mwanashe wangu, Madi Hasani mdru wa pvili ye mdrumshe. Harumwa wadjomba kwezi, harumwa wadjomba, ngasina almarhum Mze Ali Mlamali. Harumwa wadjomba, almarhum Alkhatib Mze Madi Islam. Harumwa wadjomba, ngasina mtukufu almarhum Yusufa Mkudu. Ngasina mtukufu, harumwa wadjomba, Mze Yusufa Mkudu kwezi. Mbe hangu Mze Yusufa Mkudu kwezi. Mashallah. Madi Islam, mashallah. Ngasina mtukufu harumwa wadjomba, ngasina Madi Swalihi, député. Harumwa wadjomba, ngasina mtukufu almarhum Husaini Hamadi. Harumwa wadjomba, ngasina mtukufu Mera Mzamani, mze watru mtukufu Hadji Hamidu Msa. Harumwa wadjomba, ngasina mtukufu Hadji Hamidu Msa. Hadji Hamidu Msa. Harumwa wadjomba ngasina mtukufu député. Harumwa wadjomba ngasina mtukufu wa mdjomba hatru Ahmada Shamas. Ngasina mtukufu, harumwa wadjomba, mdjomba ikayao, hatuka ugusa vyo spécial, yatru eshuli nuturu. Na mdjomba hangu, Ali Yusufa Mdiba. Naam. Mashallah. Harumwa mavalahe kwezi. Mashallah. Harumwa mavalahe kwezi. Ngasina mtukufu mdjamalifu, mdjisasalo, Ali Yusufa Ahmada Mbaba Ali Dini. Ndjisa salo, baba Ali Dili kwezi. Mashallah. Karto silo. Mashallah. Ngasi ne mtukufu vraiment vallahi, mtukufu hatru kwezi. Zuki wangu Hassan Saidi. Ni mdrume kayo halwe mwanamshe wangu, Kede Hassan. Ngasi ne mtukufu vraiment vallahi, ngasina Abu Hamidu Mboreha, ho mdjini Miradu, ni mdrume ikaya halwe mwanamshe wangu, Bahati Ali Mdimi. Abu Hamidu Mboreha, ho mdjini Miradu, ni mdrume Bahati Ali Mdimi. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu Hassan Saidi, baba Nurdini. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu Saidi Ahmada Ali. Ngasi ne mtukufu wa mavallahe Saidi Ahmada Ali. Himapvo, himapvo, turuhe yapvo. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu, e mwanashe wangu Ronik. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu Ismaila Takhidha. Ngasi ne mtukufu mavallahe Rajabu Muhammad Islam Kove. Ole mdrume ikayao handole mwana hangu Ishata Omadi Sufi. Rajabu Muhammad Islam wa mdjini Kove, ndale mwanamshe hangu Ishata Omadi Sufi. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu Chipo. Ngasi ne mtukufu Hassan Ahmad Isihaka. Ngasi ne mtukufu Saidi Hassan Djaye. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu, mdrume wahe mwana hatru Islam, harumwa she isiwa sha Mayotte. Nde mdrume ikayao haroleya e mwana hatru Zaituni wa Abdu Mahamdu. Islam Mayotte. Nde mdrume ikayao haroleya e mwanamshe hatru, hau mwana hatru Zaituni Abdu Mahamud. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu Swibira. Ho mdrume djidji la Male, harumwa Mbadjini. Nde mdrume ikayao haroleya Djauriya wa Abdu Mahamud. Swibira Ali Msa. Mdjini Male Mbadjini, nde mdrume ikayao harole mwana bwana harusi, Djauriya Abdu Mahamud. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu Hakim. Nde mdrume ikayao harole mwana hatru Khairiya Abdu Mahamud. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu khatibu wahatru, fundi watru, Hassan Sule. Nde mdrume ikayao halola Harimiya Abdu Mahamud. Ngasi ne mtukufu Major. Nde mdrume ikayao halola Warda. Ngasi ne mtukufu Major. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu Uthmani Mmadi. Nyadombweni ya Mahame, nde mdrume ikayao halolo Khadija. Naam. Ngasi ne mtukufu, ngasi ne mtukufu mdjamalifu Shamu Hassan, ho mdjini Panda, nde mdrume ikayao, nde mdrume mwanamshe hatru Ishata Mhadju. Ngasi ne mtukufu shemedji watru Madi Mzeye, ho mdjini Mlali, halwe mama hangu Asine. Ngasi ne mtukufu mdjamalifu Daima Nyumadzaha Mvumbari. Nde mdrume ikayao hale mwanamshe hatru Kele. Hawe mna mwana hatru mtukufu mdjamalifu, rimwandzao ndrondrondro, Bin Affan Ali Yusufa. Ibn Affan Ali Yusufa. Ali Yusufa Mdiba. Ibn Affan Ali Yusufa Mdiba. Masha Allah. Mabwana harusi kwezi watukufu. Madi Mzeye, ho mdjini Ilali. Hema mabwana harusi kwezi watukufu. Ngasina watukufu wa mze wahangu Ali Mahamudu Ali Fadjimba. Kawo. Wo nde dynamo yahe shuhuli inu kwezi. Asile mtukufu wa mze wahangu, mjamalifu, Ibrahima Saidu. Sile mtukufu mjamalifu, mze wahangu, Sufa Mahamdu Ali Fedjimba. Wa mze wangu ikao mi mwandza ndrondrondro hakuu, na mze wangu so Muhammad Ali Fedjimba. Na sile mtukufu, mjamalifu, chef de village, Ali Fani Mmadi. Na sile mtukufu, mjamalifu, Muhammad Saidi Papa Gamal. Asile mtukufu hatru, Ali Mmadi Pabo. Sile mtukufu, mwanashe wangu Ibrahima Adam. Asile mtukufu mjamalifu, mze wangu Yusufa Ahmada Mompera. Asile mtukufu mjamalifu, Yusufa Mmadi, mze wangu Ujulha Jetem. Ngapvo mtukufu mjamalifu, awali main droite wa bwana harusi, Yusufa Mmadi Mwinyi. Ngapvo mtukufu mjamalifu, e mwanama Adam Ibrahim. Ngapvo mtukufu mjamalifu, Mmadi Bakari. Ngapvo mtukufu Masuudi Pabo. Harimwa wanaume wa daho, asile mtukufu, we mwanashe wangu, Abdu Abdallah Abdillahi Turune. Asile mtukufu, mwanashe wangu ikaya uwo, hata agusa mve randzi La Réunion, yapvo nge mlinda ufanya shuhuli inu ipashe nde zahe. Nde mwanashe wangu Mmadi Hassan Salim Rwabili. Ngasina mtukufu, mjamalifu, mwana ikayao, hatwa utsumba hundru zangu, haule mwanamshe hangu le mtukufu wa Ali Mhadju. Ngasina mtukufu, mjamalifu, mwana hatru kwezi, Nuruddin Hassan Abdu. Ngasina mtukufu, mwana hatru Ali Dine Ali Yusufa Ahmada. Ngasina mtukufu, mwana hatru Nasruddin Ali Yusufa Ahmada. Ngasina mtukufu, mwana hatru Rafiu Abdu Mmadi Islam. Mashallah. Ngasina mtukufu, mjamalifu, mwana hatru Zakaria Abdu Mahamudu. Ngasina mtukufu, mjamalifu, Ahmed Bula. Ngasina mtukufu, mjamalifu, Naswiri Mmadi Yusufi. Naswiri Mmadi Yusufi. Ngasina mtukufu wa shemedji wangu, Shile Muhamadi. Watukufu kwezi, wandru wanu kwezi, ha ufupvi. Wanihimisa pvanu kwezi. Sina mtukufu wa mze wahatru, walubele go bamba wa khitamuhu misk. Mze wahatru Abdu Mmadi Islam. Abdu Mmadi Islam. Mashallah. Watukufu wazee wanu kwezi, wafubula pvanu, wanihimisa pvanu kwezi, ili rambe ezifa za ndola. Hauka ndola, yona zifaya, oro albaa. Ngoshinda lole, ngoshinda lole zifa za ulola na lole. Zifa izo ngizo zine, hau ziraru. Ya handani nde mahari, kangi mndru ulola. Ya pvili, ndo mdjibu, ho msutuni. Kesi bari zo ngizo mndru ulola. Eza raru masurufu. Kambu kasina ndzima apvo mndru kalola. Apvo sharia shiruhusu, shitsamba ze ndola. Kazu, maka shiru pari haniha. Watukufu, rumwa ndahu, rumwa le dahu djitukufu, la nyamrume. Sha ntsu huwa mndru yapvo kwezi. Kapvatsi mndru nifungwa yapvo, uliko djafungulwa no, uliko djapvanika lwa pvili. Sha ntsu rumwa le dahu la, enyarume, ndo narumiwao. Enyarume, ndo narumiwao kwezi, yerwanike zifaya, zahe ndola mze wangu Abdu Mahamudu. Mashallah. Rinikwa mahari kwezi. Rinike bibi harusi 4 millions. 4800. Yo nde mahari yahe mdrumshe. Ngasina wo mtsele 3 millions, zihwi 300. Na mbe mbili. Na mbe mbili tsena. Djo Samidu, ngasina 1 million, 2 millions, zihwi 400. Mbaba ngena pvao la 1 million, zihwi 200. Mdzadze ngena pvao la zihwi 100. Ye hishima he mdrumshe, zihwi 30. Msamrashi ngena zihwi 40. Wo mkontsi wa mdji, zihwi 100. E mapesa pia, 11 millions 500 na mbe mbili ne dhahabu iyo kwezi. Randje keza kivu kwezi, aniko mze wangu Abdou Mahamadou Waswiya. Aniko mze wangu Abdou Mahamadou Waswiya. Mze wangu Abdou Mahamadou kwezi, mze wangu, ho baridi ngiwo mfinne. Ngapvo Itili, ngapvo Mbono, ngapvo Nesa, ngapvo Mbweza. Usahulize mbio dauni hunu. Huli Itili hutulilia, huli Mbono hupvono. Apvo ngamhwa tahadharisho utsile Mbweza, hudjo pvweziha, utsile Nesa, hudjo nasiha. Watukufu kaza kwezi kwezi, wassalamu alaikum wa barakatuh. Shisha mada kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Pvanu kwezi watukufu, risomo sha riredjaza dingoni wo msomo he matata. Sha pvanu inu dua nkuu, na ngapvo wandru watsehao, aka inde dua mtrume yakaupaha yende harumwa ze nkodo. Ya dua ya mndru daimila mndru wa heri yatsumsomea aya Kur'ani kadhalika ye sura inu. Halafu ngapvo wandru wairenga wafanya dese, eka ngambwao ngwatsehao. Tsi ngapvo ngwatsesho Hamada Hasana, tsi ngwatsesho Mnyezi Mungu. Allahu a'lam bil ghaib. Kwezi watukufu, wangazidja rika pvanu rishiya. Rimwambiani pvanu juzi, ya heledje leo ya uka le daho Abudu Mahamdi ya puha rambao Bandamadji, linu lidja ha nafaka na utadjiri sha wanu wanu ya fedezi. Kedje ukiri o dahoni hali wa Sudja na Bakara lo ha Sudja ka wanya fedezi. Sha hudja ka wanu wa Bandamadji, ili hindri wakati wa tabu wodo wakana mfiya. Rudi rimwambiani pvanu juzi ukana, le kabila Abudu Mahamdi ya ilola inu, wanyarume, inde kabila ya pvili baada ya wanyafedezi. Tsimwambiani pvanu kabu wa bambili ntshezo kazimisa mlango. Wanyarume, waka debu wa bantshe, wanyafedezi waka debu wa bandume, yede mano mlango wa hima. Kwezi watukufu, tsimisiwa pvanu no dahoni la nyarume, lazalwa o wazee wahatru, watukufu rawaona, hana ratsuwaona ngaridjo wavumbua pvanu. Haupezwa matso. Aka ho dahoni hunu, wanyarume wanu, wanu ndo wenyi ze ardhwi wakaka urithishiwa baada ya walolwa no wakanizo. Aka mbaba karithi waka urithi ndo wana, baada ya walolo warithishiwa. Hapvo nge kwezi, tsimiswa pvanu ni mze wahatru Arifina. Baraka, yala Barakani, ya Sadani. Bandrani, ya Sadani. Hala na marahare. Oharumwa le suala Ndzuwani. Hadja pvanu. Mbaba hatru hadja pvanu. Hala harumwa midji yeyo mili, umkini hakaye mbaye yazako kwahe, hapvuha Ngazidja pvanu. Nguna djalikana hunu mdjini. Kamngwapvendzi. Heli yarifai. Apvo nge mze Arifina pvahe hadja, baada ya mndru wa heri, kadjadjo hundra mndru tsi wa heri. Akane mndru wa heri, yetso hundra heri, ne mndru wa shari, yetso hundra shari. Zo Kur'ani ndarambia, karambia ka khairihi wa sharrihi. Abudu Mahamdu lazima yahundrwa ni heri, Alifina lazima yahundrwa ni heri. Akao waili ngari watowa balance. Abudu Mahamdu tsi mndru wa pewu yakaudja somesiwa na Arifina. Pvahe Arifina tsi mndru wa pewu yakaudja somesiwa ni Abudu Mahamdu. Sha zinu mebili za matsanu za mdungano. Apvo nge kwezi. Nde daho djitukufu linu, lizalwa mze wahatru, Mze Abudu Mze, wo nde itswa daho wahe le daho linu, huzalwa mze wahatru, Isilamu Hali na Mmadi Abubakari, wao ndo wadjomba ho dahoni hunu, huzalwa mdjomba hatru, Abdallah Athumani, wao ndo wadjomba ho dahoni hunu, huzalwa ye mwananyasi Madalwa Sitimbi, wao ndo wadjomba ho dahoni hunu, huzalwa mdjomba mwananyasi Bakara wa Sitimbi, wao ndo wadjomba ho dahoni hunu, huzalwa e mwananyasi haya Madamu Ndjilizi, wao ndo wadjomba ho dahoni hunu, huzalwa e mwananyasi Mhadju wa Madamu Ndjilizi, wao ndo wadjomba ho dahoni hunu, huzalwa mdjomba hatru Ibrahima Mwandjiye, wao ndo wadjomba ho dahoni hunu, huzalwa e mwananyasi Hadji Said Hamid Said Maulana Ali Jamali Laili, huzalwa mdjomba hatru shemedji wangu Hassan Abudu, wao ndo wadjomba ho dahoni hunu, wahima ho dahoni hunu, wabao na urenda, hauka e mazamba davu, ni pvahanu walima otso hundra hindru. She mazamba mbule, yao ni pvahanu wavuwaza wo mda utsondja shonga. Sha eka wa mazamba davu, haini pande walima, utso tajiri haisho, basi le daho linu, linu daho la davu, haka wo handza mndru mme, bo bangweni, wo handza mndru mme, bo bandani, wo handza mndru mme, hondani. Apvo nge kwezi watukufu. Apvasa inu, ngaridjo undjia oharumwa owandru waladhimu wasomwa, haka pvala apvasa inu tsuka usoma, hauka pvanu karitsanganya pvanu karitsuvumbo wahafa, karihundro madhambi, rikahandza rivumbo wahafa, hauka usuku wandru waileyao, wanu ngwaileyao ntsohole ya maitimio, pvala ngudo suku ila ngwao hunu, wakantsi. Apvo nge oroha pvanu mndru kadja wamba ilo buhuwo. Haya. Ngasina, hauka pvanu e mwanamshe woyi, yalolwa na Abudu Mahamdu, mdzadze hahe yazalwa ni mbabala bweni ya Bambao. Yazaya mdzadze wahe mndrumshe Abudu Mahamdu yamlola. Apvo nge ngaritrendezao dakoro bweni ya Bambao. Ngasina liwali bweni. Ngasina Binali wali Amani, docteur wahatru. Ngapvo Ali wali Sitimbi bweni. Ewa. Apvasa ngarina oharumwa baba walola umwale daho linu kwezi watukufu. Haya. Ngasina Saadi Mbaye. Enge yapvo. Nguna zirende. Ngasina Ali Mmadi Djae. Wao ndo wandru waume walolo dahoni hunu. Ngasina Hamada Msawela ya Mitsamihuli. Ngasina Abdillahi mndrume wa Zariata, aro harumwa le djidji la Kurani ya Sima. Harumwa Mbadjini kwezi. Ngasina Athumani Swalihi, Mwandzaza Mbwani. Ngasina Yusufa Hamadi Bweni. Ngasina Shababi Dzani ya Bambao. Ngasina Mkomori. Mkomori Baraka. Eba nge yapvo. Namunipariye iho ba juzi ndjamwona, leo ntsumwona. Ngasina Maulida Abdallah, Mwandzaza Mbwani. Ngasina Ziggy Marley. Ngasina Pasoko Nohoa. Ngasina Monsieur Dzurubwa. Ngasina Abdillahi Mzidu. Ngasina Isa Wali Mze. Mizari Atwa Isingani Hambu. Ngasina Subira Male. Ngasina Subira Male. Ngasina Hakimu. Ngasina Hakimu. Ngasina Hakimu. Ngasina Ali Sule Mlatamu. Ngasina Ali Sule Mlatamu. Ngasina Manu Msamweba. Ngasina Manu Msamweba. Badi wandru wao, wandru waume wao. Mndru ntsongo mona pvo haro pvanu Saadi. Ba pvanu wasisi. Marahaba. Marahaba. Ngasina Ankilu Ndzuwani. Ankilu. Ankilu. Ngasina Msafara kuwa Mitsamihuli. Zinu kuzisahau. Ngasina Hassan Sule. Ngasina mwananyasi Maulida Mkolo. Ngasina mwananyasi Hamada Mhijahi. Ngasina itswa daho mwahunu dahoni. Uko weka ngudjo si uheza bora. Haka ntsi risoma Sharaf al-Anam. Endo Jacques Baraka. Wo nde itswa daho lo dahoni hunu apvasa inu ikayao. Ze twama zahatru pia. Ngalindao Jacques. Haina mba ndrongo abudu ntsuko twamba narinde Jacques haka mdrume mwema. Mdrume mwema. Woyo hama narinde shemedji. Basi, eka ze ndrongo zidjambwa hunu dahoni. Mdjomba hatru, mwananyasi, mwanashe watru Abdu Mahamdu yahamba narinde Jacques. Odo ndo ume watsaha hunu dahoni. Apvo nge kwezi watukufu wa Mwandzaza, barnamaji karidja kaza yapvo. Ngaripveshelo marahaba Abdu Mahamdu. No tsi ndapvo yalolao, waka wandru kwadjaka wamhisa twama kakana kaulola. Sha ripveshela Abdu Mahamdu marahaba, uliho nde heli ya bala le daho linu, ne heli yatrende yafanya, no utsanganya ndaye na Jacques, hata wapange mbaba hatru arithina, yake mbaba ngedje yalozo wana, wo mdrume udjo faidaho, yafaine wana, apvo nge ze dua rombao pvanu, Mnyezi Mungu nadjaliye mwanashe watru Abdu Mahamdu pvahe, yake mbaba djarithina, yafunge mkaba pvo shunoni, yahime yalozo wana hahe, ro wanaume, ro wanawashe, hata ho wana ho matwa mtrume kamili. O wana wahe maisilamu wontsi pia ngaridjo hundrwa ni ndjema. Sha mndru atsisilane na mndru, ba ne mndru ngena mfumbili yahe. Mnyezi Mungu we kadosoma zandzihwa, yo usoma hamuo. Eka hamba leo mendoza, mendoza. Eka hamba maudu miki, miki. Eka de namna djo hamba. Kazina uredjei dingoni, si nde ndo ngwandziha no zima. Sha ne mndru ngena mfumbili yahe. Watukufu wa Mwandzaza kwezi. Ridja pvanu leo inu. Ridje ritriye mwananyasi dahoni. Baada ya karitriye mwananyasi dahoni, ngilazimu wo pvapvire mba iza na swaha mbapvi harumwa wo mdji wahatru unu, kadhalika pvo wanashe wahatru walo pvanu. no wadzadze hatru, no wababa hatru, ha dzina la chef de village, narihime sontsi pia rifanye malezi yaho wana hatru. Malezi ya wana hatru yatsike mbidi ndzima. Wana hatru warendeha wapeu wenda mno ndo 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 ndo. Kapvatsi mdji hunu Bambaoni ba hata Ikoni wadwa bwana hila wapvono, kutsusa Ikoni wafanywa hila. Wana hatru ngwaona hila ndo ndo ndo, bo wadzadze hatru, bo wanashe hatru. Wana hatru ngwaona hila ndo ndo ndo. Na pvanu eni sa wandru watsu harumwa amani, kapvatsi ndrongo kwa ndrongo ngwadjo shinda wafanye. Wandru ka harumwa amani, nge wandru wafanya haina za ufanya za maana, sha eka wandru ngwao harumwa nkodo, wandru kwashindu ufanya ndrongo za maana. Djana tsihundru wakala, mtsudzi ha pvanu, wahishe mfumndrwani, yauka wana hatru, eni sa wandru mpirani wadjao, ngwatsongosa Ndruwani, wamenaso mdji wa Ndruwani, warenge nkandu za Nambuha, watarumwa Swapindo, warwa namna inu, wafanya mamadesa, mazetwani, haushangaza wo mdji wa Ndruwani. Apvo nge kwezi, namke radhi bo wa Mwandzaza rifanya djapanga nyile, no rihundro mdji. Ba eka ubaki mndru mdzima mwendza imani, apvo ngasina mdji. Rahana wandru shwihi warendeha mazetwani. Namke radhi bo wa Mwandzaza rike djapanga nyile, akapanga nyile kangu zayo, bahi ni mwana tondo usoni yetso mlaba ula adui. Wana hatru rwarongoza hata kwatsukiri. Ngamwandzo nihundre amri harumwa mdji. Dama miche, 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 miche. Ngamdjo wafunga pia. Hele dzina laho shefu. Ha uradhi wahanyu nyi mdji wa Mwandzaza tsikandza nimlaheni pvanu. Kapvatsi ndrongo ndziro hama mndru mana ne jirani. Kapvatsi ndrongo ndziro hama mndru mana ne mwananya. Zinu ndrongo ndziro ndo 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 ndo. Apvo nge tsikandza nizambe pvanu. Wadzadze hao waishiye ba wao ndo ze siyo za madji watro matsoni. Kaishambwe mwana arengwa wadongo buhe madji hunu yesiha. Enge mwana hinu mngwadjoza. Mwana naketwa nge yake mwana. Sha eke mwana nge mdjewiri naliwa dja milime. Panga nyile pvo yakaulo wanahe na waliwa. Wabaki mndru mdzima, e maswilaha yaho mdji wa Mwandzaza. Yakaye, karitsudjiriwa si wahandjume, au kapvandriza lwarika watoto. Sisi hondo Magulini, rende riwana na Waikoni, riwana na Ndruwani, riwana na Vuvuni. Sha si tso suluhu pvala, karinikiwe miwa. She twabiya ilo apvaha inu, ngiyo ndziro ndo ndo ndo. Apvo nge apvo edhwamana wahe Angelis. Eka nge pvanu. Unu uratha ndo mwahundra, ngamzambo hadji kuu, sha kamtsina mwafanya. Sha unu uratha. Etera mlo niyo ila, rifanya inu maha 30, mwirenga talewe inu hata utoka za itswa pelo sha ukantsi, kamdja shindo shifanya. Apvo nge kamwandzo esiporike apvo, namredjeo utwa waho mdji wa Mwandzaza. Eka ngamwandzo renge tera ila riniko wenyi, namzide mabaya. Lake djalo binguni hudja sha ila ritsoka urenga wandru wa Mwandzaza, rifanye rike dja wandru, sha karidjafanya pashe la nkodo, la uka wandru waroho wende mpirani, wadola piza midji. Karidjazifanya. Reso ngwa urudi pvapvo tsena, ribaye, ritowe miano, riniko wenyi, kusira ka urenga ziwandza ngasi pvanu, riparo wenyidji warenge, no rike harumwa amani. Aka joueur kadwangana, ne joueur wa round ena, ikadhalika mdji, omndru la mdjini, adje mdjini, adje adodeya wanu. Apvo nge nyi wadzadze hatru, no wanashe hatru. Ne mndru ulo na mwana ulo mbiyavu nampe yale. Bayi ngudjo henda. Eka tsihundre azima ya wafoma mdji leo inu, wallahi hata wallahi eka tsina tswanisa leo. Upvehe gendarmerie hunu, edje ipvahize renge ende ilatsa. Apvo nge apvo ngamlindwe amri ya kifoma mdji. Bayi le rirambilwa aka shefu nanikwa amri no mdji, ya amrishe. Djabu kapvasa ngamonao ka sirikali katsugo udja mdjini, mpaka adjuze shefu yamwambe kantso ka shefu mwamba katsidje, katsudjwa hudja. Apvo nge ngamlinde amri yaho, bo Hadji Madi mne mwaba ule dhwamana uliyo, naonele bia laho la foma mdji, rinikwe amri risomeso wana, ridjodjo ukana mdji. Ngasina wana hatru pia, ngwasomao Vuvuni, ngwasomao Mde, sisi ngasi mdji wa mwiso. Leo mazetwani yanu ende yafanye dawa, owana hatru wale likoli ngwadjao waulwa wafe. Kamtsoni aibu iyo. Watoto watiti wende harumwa nkodo, ngasina nao na Serehini. Waulwa wandru 10 wa Mwandzaza wafu, waka nkodo ya Serehini na Mwandzaza, wafu wandru 10. Yo urisa. Waka nkodo ya Mwandzaza na Ndruwani, wafu wandru 20. Izo twabiya mbi. Aka si ngasi hunu kasi ngarizidjuwao. Karidjaruma wandru wende wafanye nkodo. Sha ri mndru munu mwene mware mpira. Apvo nge namtafadhwali. Tsena namtafadhwali, tsena namtafadhwali. Mziye ze hila rikane mdji. Ukedje midji. Ba mi mapvasa inu, oshefu wangu, ngamdjorenge mafa ya mze Bakara Lwasudja, na mbaba yahangu mze Mahamda Lwafedjimba. Kawamba nduza mndru, ye ura mndru, yafanya. Sha ngami shefu we nduzangu kutsunra, ngwandzo ufanye kamwe utsatsaza trende. Ede heli mbaba hatru mze Mahamdu yaka. Basi ngamdjo ngapvo yakaza rangu leo. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na upveshela marahaba, ni wababa, ni wanashe hatru, mwahudhuria pvanu, na mke makini, ba sontsi pia, wanashe hatru, karidjo ukantsi pvanu, wana hatru, wanaume, ni wanawashe, wadjo hundrwa ni ndjema ika Mngu yapvendze, insha Allah Taala, biidhnillah. بسم الله الرحمن الرحيم. نية الشفاء وقبول الدعاء ودفع البلاء وقضاء الحاجات بالمصطفى سيد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم اغرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك، أنت ثقتنا ورجاؤنا. يا غياث المستغيثين، يا درك الهالكين، يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، ويا أرحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Salamu alaikum. Mwishiya bo mashababi, mwishiya majueri. Sisi, ndo wandru rakantsi rimwaniliya ndrongoo ndro riwanile sport inu. Sha rangu leo, eka ze ndrongoo zakaja ziya, mwambioni, karina umwangaliyani tsena, wama Amina Madi mne mwanga djo démissionner. Rimresini, basi. Upepo. Renga mendji. Wandjiye na wandjiye. Irenga mendji. الله يا لله يا لله يا الله يا لله يا Bwana na bibi harusi mdungu salama. Nurul Huda rihudhuriya haraka. Inu ndola ya baraka, ya msifula neze nafaka, na tsena inu ila washaka. Mngu nandze kae baraka, Nurul Huda rihudhuriya haraka. Nurul Huda rihudhuriya haraka. Allahu ya lillahi ya lillahi ya Allahu ya lillahi ya lillahi ya. Bwana na bibi harusi mdungu salama. Nurul Huda rihudhuriya haraka. Inu shinu shando shema mdungao, shike baraka shaina wajao, na haina mahala ni wendao, kuno baraka kaiwalao, Nurul Huda rihimi wazimanao, ritsabuso wana ndjema zalingana nao. Nurul Huda rihimi wazimanao, ritsabuso wana ndjema zalingana nao. Allahu ya lillahi ya Allahu ya lillahi ya lillahi ya. Bwana na bibi harusi mdungu salama. Nurul Huda rihudhuriya haraka. Zinu ndjema zala washaka, ha furaha yaridjiliya, na ze bariki zundro wana, zihundre haina saya, Nurul Huda karidja rantsi ze swifa. Ovumiza hena ndjema zilo na neema. Nurul Huda karidja rantsi ze swifa. Ovumiza hena ndjema zilo na neema. Allahu ya lillahi ya lillahi ya. Allahu ya, Ilahi ya, Ilahi ya. Bwana na bibi harusi mdungu salama. Nurul Huda rihudhuriya haraka. Nurul Huda rihudhuriya haraka. Rihimi sontsi piya djumwa umombeleya. Rihimi sontsi piya djumwa umombeleya. Furaha idjiliya, mwangaza yunidjiya. Rihimi sontsi piya djumwa umombeleya. Furaha idjiliya, mwangaza yunidjiya. Abdu Mahamdu bwana harusi, nuru bawa mwana Fatima. Abdu Mahamdu bwana harusi, nuru bawa mwana Fatima. Rihimi sontsi piya djumwa umombeleya. Furaha idjiliya, mwangaza yunidjiya. Rihimi sontsi piya djumwa umombeleya. Furaha idjiliya, mwangaza yunidjiya. Abdu Mahamdu bwana harusi, nuru bawa mwana Fatima. Abdu Mahamdu bwana harusi, nuru bawa mwana Fatima. Bismillah, ngarandisa, au sifu inu ndola. Bismillah, ngarandisa, au sifu inu ndola. Wababa watatu wahimi piya, au lekeza ze ndjema. Wababa watatu wahimi piya, au lekeza ze ndjema. Rihimi sontsi piya djumwa umombeleya. Furaha idjiliya, mwangaza yunidjiya. Rihimi sontsi piya djumwa umombeleya. Furaha idjiliya, mwangaza yunidjiya. Abdu Mahamdu bwana harusi, nuru bawa mwana Fatima. Abdu Mahamdu bwana harusi, nuru bawa Fatima. Abdullah Hamdu bwana harusi, urubau wa mwana Fatima. Abdullah Hamdu bwana harusi, urubau wa mwana Fatima. Ndola ndjema ya baraka.